nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La gracia y la paz de nuestro Padre Jesús, el Salvador, que viene hacia nosotros, esté con todos vosotros. Y con tu Espíritu. Hermanos, alabemos y demos gracias al Señor que tanto amó al mundo, que entregó a su Hijo. Bendito seas por siempre, Señor. Hermanos, la imagen de Jesús en el pesebre nos ayudará a recordar los misterios que celebramos estos días en la liturgia. Pidamos pues a Dios Padre que en la contemplación de este Belén o nacimiento avive nuestra fe en su Hijo, que se ha hecho hombre para hacernos partícipes de su vida. Y ahora escuchemos, hermanos, las palabras del Santo Evangelio según San Lucas. En aquellos días José, que era de la casa y familia de David, subió desde la ciudad de Nazaret en Galilea a la ciudad de David, que se llama Belén, en Judea, para inscribirse con su esposa María, que estaba encinta. Y mientras estaban allí, llegó el tiempo del parto y dio a luz a su primogénito. Lo envolvió en pañales y lo acostó en un pesebre. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Adoremos a Cristo, que se anonadó a sí mismo y tomó la condición de esclavo, probado en todo exactamente como nosotros, menos en el pecado. Y supliquémosle con fe ardiente, diciendo: por tu nacimiento socorre a quienes has redimido. Por tu nacimiento socorre a quienes has redimido. Tú, que al entrar en el mundo has inaugurado el tiempo nuevo anunciado por los profetas, haz que tu iglesia se rejuvenezca siempre. Tú que asumiste las debilidades de los hombres, dignaste ser luz de los ciegos, fuerza para los débiles, consuelo para los tristes. Por tu nacimiento, socorre, Señor, a quien ha redimido. Tú que naciste pobre y humilde, mira con amor a los pobres y dignate consolarlos. Por tu nacimiento, Señor, socorre a los que has redimido. Tú que por tu nacimiento terreno anuncias a todos la alegría de una vida sin fin, alegra a los agonizantes con la esperanza de un nacimiento eterno. Por tu nacimiento, Señor, socorre a los que has redimido. Tú que hiciste hombre para que todos los hombres, de un confín al otro del mundo, contemplaran la salvación de Dios, acuérdate de las familias que en estas fiestas de Navidad viven en soledad, dolor, y haz que sientan el consuelo de saberse hijos de la gran familia de Dios. Por tu nacimiento, Señor, socorre a los que has redimido. Y ahora hacemos la oración de bendición. Señor Dios, Padre nuestro, que tanto amaste al mundo, que nos entregaste a tu Hijo único, nacido de la Virgen María, dígnate bendecir este nacimiento y a la comunidad cristiana que está aquí presente, para que las imágenes de este Belén ayuden a profundizar en la fe a los adultos y a los niños. Te lo pedimos por Jesús, tu Hijo amado, que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Dios Padre Todopoderoso, que en el nacimiento de su Hijo nos ha manifestado su misericordia, os bendiga y os guarde en su amor. Dios Padre Todopoderoso, que en el nacimiento de su Hijo nos ha manifestado su misericordia, nos bendiga y nos guarde en su amor. Y la bendición de Dios Todopoderoso, que es Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda y permanezca sobre todos vosotros. Amén. Queda bendecido este Belén, que sea para disfrute de todos sus fieles. Muchas gracias. Nada, gracias al Señor. Un año más. Precioso, elegantísimo, precioso. Sobre.